دونك على بركة الله نبداو هاد الكوريكسيون de هاد الكونترول هذا électrostatique. Donc dans l'espace assimilé au vide, le plan P, X ou Y d'un repère autonomie direct de base UGK porte une charge surfacique, le champ créé par cette distribution et sous la forme. Ou le champ créé par un plan infini. Donc قبل ما نجاوب على لا كيسيون الاول ديال البوتونسيال وكذا نحاول انني نشوف كيفاش غنلقى هاد الريزولتا هادي اوكي حيت طلب مني كالكول لو شون الكتروستاتيك créé par un plan infini كيفاش غادي نجي نقادها donc le champ électrostatique créé par un plan infiniment ok infini suivant x et infini suivant y bien sûr créé par ok donc champ créé par un plan infini rappel par un plan indéfini ou l'infiniment long. C'est bon? Donc le plan, voilà la distribution des charges qui fait عامل. Donc le plan, il est infiniment long suivant x et suivant y. Voilà notre plan. Voilà, et l'axe Z ou Z. Donc les charges sont réparties dans le plan هذا. Les charges هما هادو, les charges. Donc déjà qu'on a درنا symétrie, déjà qu'on a دوينا على symétrie ديال هذا le problème هذا. Donc chargé avec sigma, donc il est infiniment long suivant x, il est infiniment long suivant y. Bon, او لا ممكن تجي تحط l'origine هنايا بحال. Donc le système de coordonnées le plus adapté à l'étude هذا. Donc هنايا il est infiniment long, infiniment long. Donc bien sûr راه شنو عندي في هذه الحالات عندي l'invariance والsymétrie. Donc c'est-à-dire invariance par translation et invariance par translation aussi suivant x et suivant y. C'est bon? Donc on dit juge les l'invariance. Donc plus tu dis les invariances, donc invariance. Donc à chaque fois la science بوحديتها par translation. OK, parallèle à OX et parallèle à OY. C'est-à-dire, normalement, le champ, on a un point M, il va dépendre de X, Y, Z. Donc, invariance par X, invariance par Y. Donc, le champ ne dépend que de Z. L'étude symétrique, on a bien appelé le champ électrostatique, cette distribution, on a juge les plans de symétrie. Le plan de symétrie, M, EX, E de Z, et le plan de symétrie اللي هو M, EY, E de Z. Donc le champ électrostatique appartient à l'intersection ديالهم. L'intersection PS1, PS2 اللي هو la direction ME de Z. Donc le champ est porté par E de Z. Donc finalement, l'étude de la symétrie ou l'invariance, le champ ne dépend que de Z, elle est portée par le vecteur E de Z. Donc on a un point M, le champ كيفاش عامل. Donc بالنسبه لهاد الديستريبيسيون عاوتاني كيفاش غادي يكون بالنسبه لهاد الديستريبيسيون هذا دونك الا جيت ناخذ لو بلان ديالي عامل بحال ما هكذا فوالا لو بلان الا كانت سيغما ايغال سيغما موجبه دونك سيغما la constante elle est strictement positive donc le champ électrostatique كيفاش كيكون في هذا لو بوين هادي ام زد بوزيتيف غيكون لو شون كيكيتي لا شارج ها لا شارج هنا فين كاين لي شارج تيكيتيهم دونك هذا هو او موجب الا كانت السيميتريك ديالها بارابور سونتر اللي هي الا كانت هذيك زد غتكون هذه موان زد غيكون لو شون كيكيتي لا شارج دائما حيت لا شارج موجبه لي شارج اللي كاينين هنا كلهم دي شارج بوزيتيف دونك هذا او بو زد نيجاتيف اوكي حيت عندي سيغما موجبه دونك في هذه الحاله تقول لي او de moins z égale à moins e de z. Donc, fonction impaire. Si la distribution fait les charges négatives, donc elle est chargée avec moins sigma. Donc, qu'est-ce que moins sigma? Donc, voilà le point M de z positif. Qu'est-ce que moins sigma? Qu'est-ce que le champ? Mais qui quitte la charge. Qui il est dirigé vers la charge. Donc, le champ est عامل بحال ما هكذا. E pour z positif. Symétrique ديالها اللي هي z négatif, le champ dirigé vers la charge.
Z négatif. وفي نفس الحالة دائما كتحقق لي هذه اللي عندي. Donc les lignes de champ sont des droites suivant E de Z. Donc pour cela, l'étude de la surface, l'étude du théorème de Gauss, on va choisir comme surface de Gauss, comme les étapes pour appliquer le théorème de Gauss, on va choisir cylindre ou la cube. Fait le cylindre de base S et de hauteur H. Donc voilà la distribution. Donc voilà le plan infini. Voilà le plan infiniment lent. C'est bon, هذا هو le plan infiniment lent. الديستريبيسيون ديال لي شارج هما هادو اللي كاينين هنايا. هنا فين كاين لي شارج غنجي نحط السيلندر ديالي اوكي كتقاطع لي مع لو بلان. دونك فوالا لا سيرفاس دو غوس سيلندر فيرمي دو اوتور اش. مثلا هاد لو سيلندر هادي دو اوتور اش اوكي وكتقاطع لي مع هنايا مع الاخر في هاد الديسك هذا اوكي. ها لا سيكسيون هاد لا سيكسيون هادي هي اس. هاد لا سيكسيون هادي اللي عندي هنايا اس. C'est bon. Donc le champ fait le point. كيفاش عامل le champ fait le point. Le champ لا حيت سيجما موجبه le champ يكون عامل بحال ما هكذا. دي اس 1 غتكون عامله بحال ما هكا. عاوتاني لو شون هنايا كيكيتي لا شارج موجبه والدي اس 2 دايره بحال ما هكذا. سي بون. لا سيرفاس لاتيرال راه عموديه على لو شون. الدي اس لاتيرال راه عموديه على لو شون. دونك هاد لا سيرفاس هي اس. دونك من لهنايا اشنو عندي؟ Le flux égale à quoi? Le flux est le champ électrostatique, double intégrale de E scalaire ds. L'intégrale à la base de l'oula, dit E scalaire ds1, plus double intégrale à la base de E scalaire ds2, plus l'intégrale à la surface latérale de E scalaire ds latéral. هذا est nul car ds latéral راه عمودي على le champ. شوف le champ يكون في le point عمودي عليها. Ok, غتبقى لي l'intégrale de E scalaire ds1. شوف E و ds1 sont parallèles غتجيني E fois la surface S1. هنا عاوتاني parallèle ما كاينش لو موان E fois la surface S2 ديال la base. Et puisque S1 égale à S2 حيت راه cylindre égale à S, E fois S plus E fois S, le flux est égal à 2 fois E fois S اللي هي la base. La somme de Q à l'intérieur, كيفاش غيكون la somme de Q à l'intérieur؟ هو الدوبل انتغرال دو سيغما دي اس. سيغما تخرج على برا الدوبل انتغرال ديال دي اس هي سيغما فولا سيرفاس اس. لا سوم دي شارج على الانتيريور هو هذا. هذا هو لا سوم دو كيو على الانتيريور. هذا هو لا سوم دو كيو على الانتيريور. سيغما فوق لا سيرفاس. لا سيرفاس ديال هاد الديسك هذا اللي عندي في هذه الحاله. دونك اون ابليك لو تيوريم دو غوس. اشنو قلنا؟ لو فلو égal à la somme de Q à l'intérieur divisé par epsilon 0, c'est-à-dire le flux de E fois S égale à sigma fois S divisé par epsilon 0. Donc le module et le champ électrostatique égale à sigma sur 2 epsilon 0. C'est bon. Mais je vais E de Z, pour Z, ok. Le module et le champ électrostatique en tout point de l'espace égale sigma sur 2 epsilon 0 suivant E de Z si Z positif. Si Z est négatif, on a moins sigma sur 2 epsilon 0 suivant E de Z. Bien sûr, on a sigma موجبة. Voilà le résultat final. حتى إلا بغيت نتراسي هاد لا فونكسيون هادي، إلا باغي نتراسي هاد لا فونكسيون هادي، شنو غنعمل؟ Le champ est uniforme. Voilà E de Z. Voilà Z. Donc, pour Z positif, on a sigma sur 2 epsilon 0. Constante. Sigma sur 2 epsilon 0. Il a qu'un Z salib, fait de la région liée à saliba. On a moins sigma sur 2 epsilon 0. Quand bien la discontinuité ديال le champ. Là, on a fait le point 0 plus h qui est 0 moins h qui est. On dit la discontinuité toujours, il y a sigma sur epsilon 0. Il y a discontinuité. Il y a la composante normale. C'est bon? Donc, on a bien le théorème de Gauss. On va la question, je vais calculer le potentiel électrostatique dans les deux régions Z, positif, Z négatif. On donne le potentiel, il est nul, à Z égale à 0. Donc, c'est la solution de l'exercice. Le champ électrostatique égale moins le grade de V implique le champ qui va changer. C'est une fonction qui ne dépend que de Z.
elle est portée par E de Z. Donc forcément, le moins dit toujours, le grade غيكون غير la dérivée على Z suivant E de Z. Donc من هنا غتقول لي D de V هي moins E de Z fois T de Z. ونبداو بلي ريجيون بحال بحال. Donc pour la région الاولى اللي عندنا Z inférieur à 0, c'est bon. Donc la région الاولى Z inférieur à 0, D de V est égal à quoi? Moins E. Le moins avec le moins, attends, plus, il y a sigma 2 epsilon 0 fois D de Z. Le moins عندي أصلية مع le moins اللي عندي هنايا. Donc intégration هي sigma sur 2 epsilon 0. L'intégrale ديال dz هي Z plus واحد la constante C1. Donc puisque le potentiel V de Z est égal à 0, implique غتجيني sigma sur 2 epsilon 0 مضروبة في 0 plus C1 égale à 0. كنعوضو. Donc C1 elle est nulle. Donc il nous reste V de Z inférieur à 0, il y a sigma sur 2 epsilon 0 fois Z. OK? La région Z inférieur à 0, D de V égale le moins E, moins sigma sur epsilon 0, moins sigma sur 2 epsilon 0 fois D de Z. Et là, intégration V de Z, pardon, on a supérieur à 0, égale à moins sigma sur 2 epsilon 0. L'intégrale de dz ou z plus la constante C2. La constante C2, puisque on dit le potentiel toujours à la continue, V de Z égale à 0, égale à 0. Moins sigma sur 2 epsilon 0 fois Z, il y a 0 plus C2, égale à 0. Donc la constante C2, elle est nulle. Donc V de Z supérieur à 0 égale à moins sigma sur 2 epsilon 0 fois Z. Donc, quel que soit le point, quand on a oublié la valeur absolue de Z égale plus Z si Z موجب égale à moins Z si Z سالب. Donc le potentiel en tout point de l'espace ممكن نكتبوا على هذا الشكل هكذا, OK, égale le potentiel électrostatique. Donc ممكن نديروا la valeur absolue. Donc إلا كان Z موجب, la valeur absolue de Z هي الاخرى. Donc غتجينا هي moins sigma sur 2 epsilon 0 la valeur absolue de Z qui est égale. يلا نعوض. إلا كان Z موجب, la valeur absolue de Z هي Z, غتبقى لي moins sigma sur 2 epsilon 0 fois Z. كان Z سالب, la valeur absolue de Z هي moins Z avec le moins اللي هنا هي plus sigma sur 2 epsilon 0 fois Z. وحنا بينا عليها. Très bien, كتبناها en fonction ديال la valeur absolue. Donc ممكن نجي نتراسي هذا لو شو هذا V de Z غير هنا حدي راسي. دونك الا كان Z موجب, هنا Z موجب في هذه لا ريجيون هذه, moins sigma sur 2 epsilon 0 fois Z. هذه constante بحال la fonction moins AX droite, ولكن la pente ديالو راه سالب, غتجيني بحال ما هكا. اشنو عندي اخر؟ عندي la valeur absolue. ممكن تقول لي باللي V de moins Z égale à quoi? Égale à V de Z. حيت فاش دخلنا la valeur absolue, حيت la valeur absolue ديال moins Z هي الاخرى, هي Z. دونك هذه فونكسيون بير ممكن نستنتجها بحال ما هكا سيميتريك بارابور على لاكس. حتى الا كان زد سالب, الا كان زد سالب كيساوي سيغما سور 2 ابسيلون 0 فوا زد. شحال من واحد فيكم دابا غيقول سيغما سور 2 ابسيلون 0 فوا زد يحسب لي البوتونسيال موجب في هذه الحاله, لا راه زد سالب. دونك هذا راه سالب مضروب في موجب راه سالب. دونك لي فالور غادي ياخذ لي فالور نيجاتيف. فوالا غيكون لو بوتونسيال عامل بحال ما هكذا لي دو ريجيون. اوكي, ها البوتونسيال il est contenu في هذا لو بوين. Donc, nous la partie, juger les plans. Donc, on suppose au plan précédent à une distance Z égale à D moujaba, strictement positive, un plan P2, la P1, okay, uniformément chargé avec une densité moins sigma. En utilisant le principe de superposition, on détermine le champ en tout point de l'espace. La région Hadi, la région les 0, la région les deux plans ou la région pour Z supérieur à D. OK, et on déduire le potentiel et tracer les allures. Donc اشنو عندي هنايا؟ عندي بعدا عطاني جوج ديال لي بلان. دونك كيفاش القضيه ديال هاد لي دو بلان هادو؟ اوكي, دونك كنا دوين على لو بلان الاول. اوكي, دونك فوالا
OK, voilà le plan Z égale à 0. OK, c'est un carré. Le plan. Voilà le plan Z égale à 0. ونجيو عاوتاني لو بلان الاخر اللي هو عاوتاني زد ايكال دي ارتفاع دي. سي بون دونك بحال اللي عندي هنايا فوالا ها لوريجين او هذا كاين في الارتفاع دي، بمعنى هنا فين عندي زد ايكال 0 وهنا عندي هاد لا ديستونس هذه هي دي. سي بون لا ديستونس كي سيبار هاد لي دو بلان هي دي. سي بون دي راه موجبه، لا ديستونس هذه هي دي. دونك شحال من ريجيون عندي نحسب فيها لو بوتونسيال. دونك هنا فين كاينه دي، هنا كاينه فين زيرو. دونك عندي بزاف ديال لي ريجيون. كاينه هاد لا ريجيون هادي بور زد انفيريور ا زيرو. اوكي اللي هي هادي، هاد لا ريجيون هادي زد انفيريور ا زيرو تال مول لانفيني زد انفيريور ا زيرو. وعندي لا ريجيون بين زيرو و دي اونتر لي دو بلان، يعني لو بوين كتلعب هنايا. وعندي في هاد لا ريجيون هادي Z supérieur à D. 3 régions. Donc, هذا il est chargé avec moins sigma. Donc, على قلنا بحال le champ il est porté par EZ غير ديك سيجما اللي كنت كنشوف قبل. اوكي بحال كندير شونجمون دو فاريابل. سيجما كنعطيها موان سيجما. غوسوا موان سيجما. بيان سور كيتغير لك لا ديريكسيون. سي بون نبداو. دونك هذا سي لو بلان الاول وهذا البلان الثاني. دونك حدي راسك. دونك هنا هذه هي الدي ديالو، هو لوريجين ديالو. كنريزوني بالنسبه لوريجين. سي بون نبدا بالبلان الاول. كنا لقينا عاد دابا لو بلان الاول اللي هو هذا هو البلان الاول. قلنا بوغ زد فوق لو بلان هو زد بوزيتيف كياخذ سيغما سور 2 ابسيلون 0 سويفون او دو زد. الا كان زد سالب غياخذ موان سيغما سور 2 ابسيلون 0 سويفون او دو زد. نجيو للبلان الثاني. اشنو هو فوق لو بلان؟ فوق لو بلان هو زد سوبيريور ا دي. تحت لو بلان هاد دي ديالو الارتفاع ديالو دي. تحت لو بلان يعني زد صغر من دي. زد صغر من دي راه جا مع هاد لي دو ريجيون. كيفاش غادي ياخذ؟ نورمالمون غادي ياخذ سيغما سور 2 ابسيلون 0 سويفون او دو زد. فوق لو بلان دائما كياخذ هكذا لا فالور فوق لو بلان. مي راه سيغما ايكال موان سيغما، خصنا نعوضها بموان سيغما ما تنساش. تحت لو بلان تياخذ نورمالمون موان سيغما سور 2 ابسيلون 0 او دو زد، ولكن سيغما كتاخذ موان سيغما. لو موان افيك لو موان devient بلوس. دونك سطر على هادو مزيان. دونك هنا عندي موان سيغما، عندي هنا بلوس سيغما. سي بون لو موان سيغما هنا بلوس سيغما. سي تري بيان. دونك اشنو قلت قبيله على لو شون؟ نبدا بلو شون الاول. سي بون نبدا بلو شون الاول. لو شون الاول كيفاش عامل؟ سي اون فونكسيون. نبدا بلو شون الاول. كيفاش غادي يكون عندي لو فيكتور شون؟ غادي تكون عامله بحال ما هكذا. اوكي دونك لو بلان هنايا نبدا بلو بلان الاول. كيفاش غيكون لو بلان الاول؟ اوكي لو شون ديالو نديرو بالزرق. اوكي لو بلان الاول دونك سيغما بوزيتيف. تحت لو بلان كيفاش غادي يكون؟ تحت لو بلان او 1 غادي يكون نازل. اوكي كيكيتي لا شارج. هذا او 1 ديال لو بلان الاول في هاد لا ريجيون هادي. فوق لو بلان فوق لو بلان كنريزوني دابا لو بلان الاول تيكون كيكيتي لا شارج حيت هي موجبه تيكيتيها. هذا او 1 في لا ريجيون 2. هاد لو بوين عاوتاني ما كيهمنيش لو بلان الثاني. دابا كنريزوني على الاول. دائما في اي ريجيون تيكون لو شون تيكيتي. هذا هو او 1. نجيو بالنسبه لهذه اللي هي موان سيغما. سي بون نريزونيو على هاد لو بلان الاخر اللي هي موان سيغما. كيفاش غادي يكون عامل لو شون؟ دونك في هاد لو كا هادي لو شون
ماشي كي quitter la charge, il est dirigé vers la charge. OK. Donc, في هذا الكا هادي, le champ, il est dirigé vers la charge. OK. Le champ moins sigma. Donc, là, j'ai de la région. Il faut que le plan, كيفاش غيكون عامل le champ E2 كيكون il est dirigé vers la charge. ها هو هذا E2 هذه la région هذه. Il faut que le plan dirigé vers la charge. تحت le plan الثاني كيكون dirigé vers la charge. كنريزوني غير عليه هو. هذا هو E2 في هذه الحالة. فوق لو بلان تحت لو بلان. اوكي ما كنسى الثاني كنشوف غير بالنسبه ليه هو فوق منه وتحت منه. دونك فوق لو بلان جوج كاينه زد سوبيريور ا دي تحت منه يعني زد صغر من دي بمعنى جمع هاد لا ريجيون هادي وجمع حتى هاد لا ريجيون هادي. سي بون. دونك داكشي باش غنجي لهنايا وندير سوبربوزيسيون. لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون اشنو كيقول لي؟ نبدا بلي ريجيون. نبدا بالريجيون زد سوبيريور ا دي. La région l'oula, مثلا. Donc le champ électrostatique total créé par les deux plans Z supérieur à D égale le champ créé Z supérieur à D le plan l'oul plus le champ créé par le plan tiani Z supérieur à D qui est égal. Donc pour Z supérieur à D, le plan l'oul Z supérieur à D, راه بحال كنقول Z supérieur à 0 فوق لو بلان يعني فوق لو بلان كياخذ هذه عقل عليها غير فوق لو بلان تحت لو بلان يعني سيغما سور 2 ابسيلون 0 كياخذ سيغما سور 2 ابسيلون 0 سوفون او 2 زد لو بلان بلس سيغما يلاه عطوني لو بلان موان سيغما هنايا بور زد انفير سوبيريور ا دي بالنسبه لو بلان جوج شوف لو بلان جوج فوق لو بلان انا هنايا فوق لو بلان يعني موان سيغما سور 2 ابسيلون 0 سوفون او 2 زد موان سيغما 2 epsilon 0 suivant E2Z. Plus le moins, Adina, le champ est nul. C'est très bien. J'ai la région intermédiaire. OK? Bien, le champ total de la région Hadi. Le champ créé par le plan Lowell. Bien, le plan Lowell. Le plan Lowell. Il y a une Z entre 0. Donc, il y a 0, Z et D, plus le plan. بالنسبه للبلان الثاني راني تحت لو بلان علاش انا تحت من دي اوكي يعني زاد انفيريور دي انا هنايا في هاد لاصون بقيت تشوف غير لي زانترفال غير في المجالات اوكي دونك هنا شنو غادي ياخذ زد انفيريور 0 غادي ياخذ موان سيغما سور 2 ابسيلون 0 سوفون او 2 زد اوكي باردون بور لو زد زد سوبيريور 0 et entre 0 et D pour le plan الاول Z supérieur à 0 مازال بين 0 و D بين 0 و D رانا فوق لو بلان بين 0 و D بين 0 و D انا راه فوق لو بلان الاول بمعنى كياخذ سيغما سور 2 ابسيلون 0 كياخذ سيغما سور 2 ابسيلون 0 سويفون او 2 زد يعني زد كبر من 0 هنا زد صغر من دي دي هو لوريجين ديالو بمعنى غادي ياخذ صغر من دي زد صغر من دي غادي نشوف هنايا زد صغر من دي هي سيغما سور 2 ابسيلون 0 ماشي لو موان sigma sur 2 epsilon 0 plus sigma sur 2 epsilon 0 suivant E2Z. 1 demi plus 1 demi, il y a 2. C'est-à-dire sigma sur epsilon 0 suivant E2Z. Bien sûr, elle est différente de 0. Donc, il y a de la région entre les deux plans, les le condensateur. Je vois le condensateur. Le champ qui est entre les deux armatures, l'armature ou l'armature tienne. C'est bon? Donc, j'ai la partie l'khra اللي فيها le plan pour Z inférieur à D parce qu'on peut Z inférieur à 0 pardon pour la région 3 Z inférieur à 0 le champ total pour Z inférieur à 0 égale E1 pour Z inférieur à 0 تحت le plan الأول plus E pour Z inférieur à 0 E2. C'est très bien. Donc, là, c'est le plan E2.
OK. Donc Z inférieur à 0 تحت le plan الأول. Z inférieur à 0 بالنسبة ل 2 راه تحت le plan الثاني. هنايا غادي نلقى le champ. غادي نلقى le champ il est nul. دونك نكملوا كان قبيله تقطع دونك راه شي حاجه اللي هي باينه دونك لو شون في هاد لا ريجيون هادي زد اونتر 0 و دي راه غادي ياخذ سيغما سور ايبسيلون 0 اوكي وراه باينه من هنايا شوف جمع لي بلون او 1 بلس او 2 هنايا متعاكسين اوكي هما راه سون تيغو اون فالور ابسولو اوكي اون موديل سون تيغو يعني او 2 او 1 نول او 1 و او 2 هنايا في لا ريجيون انترميديير بجوجهم طالعين دونك سويفون او 2 زد هنا هذا طالع وهذا نازل دونك راه لو شون الي نول شي حاجه اللي هي باينه كتحدي راسك مع الاخر دونك لا ريجيون 3 pour Z inférieur à 0, le champ pour Z inférieur à 0 total, هو le champ créé par الأول يعني تحت le plan الأول plus تحت le plan الثاني اللي هي Z inférieur à 0, le plan moins suivant E de Z, le plan الأول le plan الثاني شنو عندي le plan الثاني pour Z inférieur à 0 فاش كنقول Z inférieur à 0 راه داخله فيها Z inférieur à D OK plus sigma sur 2 epsilon 0 plus sigma sur 2 epsilon 0 suivant E de Z égale à 0. Donc le champ il est nul في هذه la région هذه كلها. Donc quand مني هو tracer l'allure ديال le champ, donc le champ électrostatique en tout point de l'espace donc entre 0 et D qui est sigma sur epsilon 0 bien sûr suivant E de Z. Pour Z supérieur à D, le champ est nul. Pour Z inférieur à D, à 0, le champ égale à 0. Donc l'allure de le champ, okay, entre 0 et D, le champ qui est la valeur est sigma sur epsilon 0. Les discontinuités à travers la surface. Donc en 0, à travers le plan l'oul, en D à travers la surface chargée le plan tiani qui est sigma sur epsilon 0. اللي هي في هذه الحاله هي الديسكونتينيتي هذه هي الديسكونتينيتي de la composante normale. Le champ est nul في هذه la région, le champ est nul في هذه la région. هو الكوندنساتور هذه الحاله هو الكوندنساتور ملي كندوي على l'énergie emmagasinée غير entre les deux armatures. C'est bon. Pour le potentiel, c'est simple pour le calcul du potentiel. Donc عندنا D2V كنا قلنا قبيله هي moins E2Z fois D2Z
ونبداو. Donc la région Z supérieure à D, je nous dit le potentiel, le champ il est nul, donc D de V égale à 0. Donc le potentiel pour Z supérieur à D égale à une constante C1. C'est bon. La région 2, entre 0 et D, D de V qui est moins E, qui est sigma sur epsilon 0 fois D de Z. Intégration V entre 0 et D, يعني le potentiel هنا الأول, le potentiel de la région 2, ok, égale moins sigma sur epsilon 0, l'intégrale de dz ou z, plus la constante C2. Donc, pour z inférieur à 0, d de v égale à E, elle est nulle, 0. Donc, le potentiel pour z inférieur à 0 égale une constante C3. Et puisque le potentiel, bien sûr, la continuité de le potentiel, donc le potentiel, دائما le potentiel تيكون continu. في البلاصه فاش كتغير لا شارج اون زد ايكال 0 اي زد ايكال دي سي بون اترافير البلان الاول اترافير البلان الثاني. اوكي نبداو بور زد ايكال 0. فاش كنقول زد ايكال 0 بمعنى في هذه لا ريجيون هذه. اوكي زد ايكال 0 يعني كندوي على هذه لا ريجيون هذه. اوكي لا ريجيون الثالثه والثانيه سي بون الثالثه والثانيه بمعنى كان زد ايكال 0 يعني 0 داخل هنايا وداخل هنايا سي بون كيبان لكم 0 هنايا و 0 هنايا يعني V2 0 égale à V3 0. Le potentiel est nul au centre implique إلا كان le potentiel est nul هنايا nul هنايا وهنا متساويين ça veut dire que C2 égale à C3 égale à 0. Le potentiel est nul 0 يعني داخل هنايا وداخل حتى هنايا. Donc moins sigma epsilon 0 fois Z plus C2 égale à 0 C2 égale à 0. عاوتاني le potentiel في 0 هو C3 وكيساوي 0. عاوتاني pour Z égale à D عندي le potentiel فاش كنقول Z égale à D بمعنى راه هاد لا ريجيون هادي الاولى والثانيه غير كندرسي المجالات يعني V3 V2 de D égale à V3 de D. OK V2 OK donc V2 et V1 pardon V2 et V1 يعني هاد ال1 وال2. اوكي كيفاش غيكون عامل V2 égale à quoi V2 V2 elle est nulle. OK le V2 elle est nulle donc 0 égale هنا اش نعوض moins sigma sur epsilon 0 Z كياخذ la valeur D fois D plus le C OK C2 elle est nulle pardon le C2 elle est nulle pardon هنايا donc انا باغي نشوف la continuité بين هذا وهذا. Donc, V1 de D égale quoi V1 toujours V1 هو la constante C1 V2 de D V2 هو هذا égale à moins sigma epsilon 0 fois D اللي هي Z هي D C2 elle est nulle déjà قلنا C2 elle est nulle donc C1 égale à moins sigma epsilon 0 fois D ça fait لقيت C1 donc لقيت le potentiel donc V en tout point de l'espace يلا pour Z supérieur à D اللي هو C1 في la région الأولى هي moins sigma epsilon 0 fois D l'uniforme entre 0 et D كياخذ moins sigma sur epsilon 0 fois Z pour Z inférieur à 0 كياخذ 0 donc le potentiel ممكن نديرو l'allure ديال le potentiel c'est bon ممكن نعمل l'allure ديال le potentiel يبقى هاد لي فونكسيون هادو voilà V de Z voilà Z. Donc, اشنو قلنا pour Z inférieur à 0 le potentiel est nul دالة كتساوي 0 بين 0 و D كيفاش كيكون قلنا في لو بوين D كياخذ لا فالور D Z supérieur à D دائما كياخذ موان سيغما epsilon 0 fois D. اوكي كياخذ هاد لا فالور اللي هي ثابته pour Z supérieur à D. بقات في لا ريجيون انترميديير كياخذ واحد لا فونكسيون لي لينيير سيغما epsilon 0 موان Z بونت نيجاتيف غيكون بحال ما هكا. سي بون
واحد لا بونت اللي هو نيجاتيف. شوف لو الشون كان يونيفورم هنايا في هاد لا ريجيون هادي. ملي تيكون لو الشون يونيفورم لانتيغراسيون ديالو راه دوات، مي راه عندي موان زد هنايا، موان زد. اوكي. دونك كوم دوفوار اللي كنتابع لهاد الكونترول هذا، كنعطى في هاد لا بارتي 2 الكونترول عندي فوالا اون دومي سفير، فوالا لا دومي سفير هادي دومي سفير. باش تكون سورفاس فيرمي خص يكون هذا يكون هذا ديسك. اوكي. هاد الديسك عوضنا لو بلون اللي كان جوج قبيله في الارتفاع دي به سي بون. وفي لوريجين او باقي عندي لو بلون ديالي اوكي اللي كيكري لي لو شون سيغما سور ايبسيلون 0 sur 2 epsilon 0 suivant E2Z. Donc, le مطلوب منا هو أننا نحسبوا le flux ديال le champ électrostatique créé par le plan à travers هاد demi-sphère مع الديسك اللي ولات surface fermée. Avec هاد la surface اللي هي fermée راه الديسك plus demi-sphère. C'est bon. نحسبوا le flux à travers les deux surfaces اللي هما مفتوحين وكيجمعوا كيعطوني surface fermée.